अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó Rohingya bái beggín? Gom asó buli acá gorómar. Mui onorar bái Abdul Hái. Aijja 14 tarík March 2025, aijjar hóbor óilde 92 lombor UNHCR or meeting or mazé Amerikar hókumotor torfottún modotor babote boyan. UN Secretary General Antonio Guterres ore registered refugee torfottún kúla ceñçi, border or hañsat mari Rohingya ókkol main dhunguram fori duk fadde híin odda, Mongdor mazé asé de Rohingya gór sára bari sára óiye de híinore wafes zaito dibo buli hoi Mog bagir elan. Ziín China, Russia, Iran asé, ítara dormiyanit nuclear or babote mocuwara goribo de, inor babote hoiyum buli acá gorí. Zibá uggwá niki UN or headquarter or mazé duniya thíyar mazé modot gorédde UNHCR or budget homi giyé goi, ar UNHCR or annual meeting zibá 92 lombor or meeting asé, ibá UN or headquarter mazé óiye de héçe Amerikar torfottún budget homai felonor zoriya duniya thíyar mazé modot goittí muckilati halot loiyóre samna gora foredde híinot Amerikar hókumotor torfottún global leader ókkol asé de ítarare kessú message ókkol diye ar hókumotor torfottún boyan diye de híin óilde Amerikaye endilla ziín duniya thíyar mazé UN or through modot gorédde híinore uggwá review goríbolla 90 din foijjonto time loiye de íbare ziín niki hókumotor zimmadar ókkol asé ítara zuro suror sáte gorí zar ar añárar torfottún faisala gorídde, añárar torfottún endilla mokoror goríbolla saidde ziín niki añára modot gorír Amerikar moksod mutabek ónne naki endilla ódde no tákde óite gile híinore arekbar keéngorí ore fangori gorí faribo, híinor babote goríbolla kucíc gorídde héçe UNHCR ó asé eén hoiyóre hoiyé. Ar Amerikar torfottún endilla UNHCR e jan basaibar cisbis ókkol modot gorédde híanore Amerikaye kobul goré, ziín ammare añárar torfottún endilla bidecór modot ziín asé, iínore toitta tíagarai felaiyé, kintu ham gorí zaiyum. Global community ziín asé, ítarar torfottún endilla ziín niki cuccaikka mabala, ziín refugee r mabala asé, iínore endilla hána fina donottún aró cántir uzu bicí diyan donnan zoruri, kiyólla bicí deri foijjonto óiye de. Endilla beca bicí Amerikar torfottún fund ókkol release goríyore héndilla oinno decór fozzator zoriya oinno mikká zaiyóre sahara lodde ítarar jan basaibolla buliyóre Amerikar thiañ ókkol hosta gorér duniya thíyar mazé iínor zoriya. Foila sáator mazé beggúnottú muntu diya foribó de hána finar modot óde inor beca bicí zoruri, kintu decór bútore fozzator zoriya, lorair zoriya, gór sára, bari sára ór baade decór tar bútore endilla fozzat ókkol ódde héçe. Tuáñrar zoriya añárar thiañ ókkol hosta gora foredde yíanolla. Zeto modot bicí goríya táibo endilla decór bútore fozzat bec goríyore gór sára, bari sára bec banai felaibo, ar aró héndilla modot ókkol bec gora zaibo de hísabe, foila sáator mazé ziín mabala cíça cíçça óiye, iínore uzu goró, ar zar decór manúic tete lizogói, zar decór mazé tete cánti banai rakó, ar zonor fiçor uore fuñza tuli no diyó, yíanore hás goríyore Amerikar ambassador or torfottún hoiyé, ar fottí ekkán decór zimmadari de duniya thíyar mojburire solonnan cúde Amerikar zimmadari no, duniya thíyaye endilla UN or mazé member hísabe asé de hísabe fottí ekzonottún endilla zeddúr modot gora fore, fottí zonottún fuñza fuan goríyore luwa foribó, eén hoiyóre Amerikar torfottún hoiyé. Ar ziín niki endilla manúic ókkol gór sára bari sára ódde iínore thiañ foicá zibá añára modot gorír ibá hamot aiyé fán endilla salu ówa foribó, ar accountability inor hísab táa foribó, ar bekanuni immigrant ókkol endilla dec faraiyóre gorédde ítarare modot gorónor baade tará wafes decót mazé zade yían hon torika loiyóre zar, tará zaile wafes cánti fanné, tarálla honó risk asé né, híino beca beci saá foribó buli hoiyé. Ar ziín niki Amerikar torfóttun modot ókkol gorér híinor yó duniyattún hás goríyoré recognize gorí, endilla dam diyoré añárar thiañ zibá asé ibá hás goríyoré sóiyi zagar mazé foóñser né no foóñser iín beggúnoré sáiggorér de eén hoiyóre Amerikar torfóttun hoiyé. Ar beca beci thiañ foicá ókkol behazor zagar mazé foóñser goi, ziín zorurot óiye de ítara no fá de yíanolla Amerikar hókumotor torfóttun ibá uggúa 90 dinolla review gorér de, héçe bútore ziín niki aró muúmikká torkilla baade hísab kitabolla baade beggúne zani fare de héndilla sóiyi hísab beggúnottún didde thiañ ibá hoçé hosta gorér, keén zorurot óiye de maincóre diya foredde dedde óine no, iínor babote fura detail ó Amerikar hókumotottún zanonnán beca beci zoruri buli hoiyóre endilla Amerikar torfóttun hoiyé. Ar Amerikar torfóttun endilla modot bon gorónor zoriya beca diya Ruáingga ókkol beca beci duk fadde yíanor yó dahá za. Ar héndilla oinno decót ó refugee ói giyé de ítara yó héndilla duk far. Ehá zibá niki UN Secretary General Antonio Guterres asé, ibá goto hailla Bangladecór mazé sófor giyé, aijja arekbar kemor mazé héndilla Ruáingga ókkolor fúañti iftari goríbolla buliyóre hás gorí thukin ókkol fottí mazir hañse hañse endilla sai saiyóre beçiyain, beçain, eskulla fuain, mastor ókkol, moloi ókkol, ustad ókkol, beggúnore endilla dawot diyé ar beggúnor fúañti mogorifor iftari Secretary General baade Bangladecór zibá niki Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus asé de itarar team ó Ruáingga ókkolor fúañti aijja mogorifor fore, mogorifor iftari zibá niki asé ibáre Bangladecór mazé goríbo hoódde yíanor yó zanai. Ehá iftari goríbar agottún zettót mazé Bangladecór mazé UN Secretary General Ruáinggar koumolla buliyóre aiccé de hísabe ziín niki Bangladecór kemor register refugee ókkol asé, register goijjé buli hoiyóre endilla 1992 lótiyóre Noiyafara da Kutub Alomor mazé ziín niki Ruáingga ókkol asé, furan register 1992 mazé register goríyoré refugee hísabe UN e mokoror goijjé de Ruáingga híinoré Bangladecóttun oinno decór mazé lizaibó óilla tará ekkán open letter, yáni kúla ceñçi UN Secretary Generalor héçe diyé de yíanor yó zana giyé. Ar ceñçi yíanor mazé lekédde añára ziín niki Bangladecór mazé basic right, honó opportunity, honó muúmor bála zindigi faibar, ar héndilla rasta nái de nái, añárar zindigi aró hórafor hálotor mazé zargói, din bodin dukkór hálotot. Yíanolla añára tuáñre dorhás gorídde, afil gorídde, añárar future, añárar muúmor zindigi bála óibo de bos bana añáráre héndilla Yurop decót, tesara decór mazé resettlement goródde óite gile oinno decór mazé lizailé goi añárar zindigi bála óibo de, náki Bormar mazé lizailé añárar zindigi bála no óibo. Kiyólla hoilé añáráre 1992 mazé UNHCR e refugee hísabe register gorí mokoror goijjé de hísabe añára héndilla Borma hoóde yían no sini, beca diyé, Bormar mazé añárattú zaibar héndilla rasta yó nái. Yíanolla buliyóre añáráre Bangladecóttun héndilla oinno decór mazé resettlement program loiyóre goríbolla tuñí kucíc goríba buli acá gorír buli hoiyóre tarár ceñçir mazé likké de yíanor yó zana giyé. Ar ítara hoódde añárar koumor ziín niki Bormar hókumot asé, ítara citizenship ó loi felaiyé, fundamental right ziín asé, iínor yó hótom gorí felaiyé. Ar héndilla Bangladecór mazé yó hána finar modotor homiyot ói giyé goi. Ar héndilla refugee ókkol Bangladecór bútore yó héndilla milai felonnán honó rasta nái. Kiyólla Bangladecót manúic beca beci de yíanolla buliyóre héndilla hálotor mazé ziín register Rohingya refugee asé, ítarare sóiyi ekkán solution tuwa foredde óite gile tarare Bormat no, héndilla oinno decór mazé resettlement program loiyóre foóñsai dedde óite gile Rohingya koum hín beggúne cántir sáte oinno decór mazé zindigi gorí faribó. Eén hoiyóre hoiyé. Aró hoódde añára 1992 lótiyóre gór sára bari sára ói giyé goi, añára héndilla kemor mazé aiyóre azadir sáte lorasora gorí no fari, ar endilla onemikká zai no fari, ar dabai ocúd gorí no fari, lekáfora gorí no fari, ar zindigi goríbar honó ekkán opportunity nái, ar repatriation goríbar honó ekkán rasta nái, ar Bormar military hás goríyore wafes fargarai utti loiti honó ekkán sóiyi wada goródde nái. Ítara uddí inkar gorát asé, añárálla honó ekkán Bangladecór mariyó mili zonor mare honó ekkán acá nái. Kiyólla hoilé Bangladecór hókumote hás goríyore din Rohingya ókkol asé, hítarare añára gorib dece Rohingya ókkolor decór bútore goli ham hozzo goríbolla, tákibolla rasta di no faijjum, kiyólla añára beci beci gorib dec de yíanolla buliyore. Ar fúañti fúañti ehón Rohingya kemor mare hána finar modot ó homai félaiye. Ar ziín niki endilla pablik ókkol Rohingya refugee asé, ítarar protection, janor malor honó ekkán hefazoti entezam nái, din bodin hóraf ókkol ór. Ar hás goríyore Noiyafara da refugee camp ziín niki Kutupalong asé, e din yíanor mare Rohingya ókkolore hás gorí beca diya, kidnap ókkol gorér, ar sur ókkol gorér, ar sur ziín niki asé, ítarar torfóttun baca ókkolor mare goliyore, ze kessú faye kessú baijjai daijjai loiyore zargói, ar beca beci manúic ókkol dóriyore lizai, gunári lor, kidnap gorér, ar héndilla kessú kessú wafes aiyédde faijje de nái. Yíanolla buliyore añára Bangladecór kemor mare zane táki héndilla beca beci muckil ói zargói de yíanolla añáráre oinno decór mare héndilla joldittú joldi fargarai felo. Añára Bormáttu no zaiyum, Bangladecóttu no táikkum, añáráre oinno decór mare fargarai felo, toi bade añárar mamela hál óibo de, en hoiyore registered refugee ókkolor torfóttun UN Secretary General or héçe ekkán kúla ceñçi diyé de, ettún zana giyé. Ar ceñçi yíanore 13 tarík March 2025 tarík loiyore niyalaiyé de yíanore yó dahá giyé. Ziín niki Rohingya ókkol hás goríyore Arkanor bútore asé, ítara yó din bodin endilla háiti loiti muckil de hísafe mas saito za, eçe yó theng ba hári zagói, beca beci muckil hálot zagói. Kiyólla hoilé borderor hañsar mare beca diya Moge ók, military ók miliyore endilla beca beci mine bom ókkol garaiyé, kiyólla Bangladecór eçe Rohingya ókkol farai no fare fán. Yíanolla hás gorí ziyán niki Cuezar foccím dagottún ziín borderor siyolor gira asé, héçe hañsa hañsa bom ókkol garaiyé de híinot goto hailla uggúa Rohingya endilla hálor mare mas saito giyé de héçe bom uggúa fúçiyore íbar theng ekkán síri giyé goi, baade suk uggúa hano giyé goi de yíanore yó hóbor fa giyé. 13 tarík March 2025 din dinor 12 baze ziyán Cuezar foccím dagottún doriyar mare ziyán naf doriya asé, yíanor mare mas dóredde héçe, mas saádde héçe, military council ók yáto Mog bagi ók, tará borderor hañsar mare beca beci bom ókkol garaiyé de híin fúçiyore theng ekkán síri giyói, zibá den dhagor suk asé íba sáf goríyore hano giyói buli hoiyore yó hoiyé. Ar zibá niki suk hano giyói, theng síri giyói de íbar nam óilde Muhammod Yasin, 18 bosór, Cueza Ouzur foccím farar de yíanore yó zana giyé. Ar héndilla ziín Mog bagi ókkol asé, military ókkol asé, ítarar torfóttun beca beci héndilla Rohingya ókkol mari félailé yó, e Rohingya híinor janor malor ar ítarar insáfor kanun bebostar honó ekkán insáf sóiyi faiyé de nái de yíanolla Rohingya koum din bodin aró beca beci sintar mare asé de yíanore dahá za. Ar ziín niki lorair douranor mare Rohingya ókkolor Mondu thonottún bair gorí dil de híinore wafes nizor farar mare ai faribó, yáto ek hafta yáto dui haftar bútore thonor bútore goilto dibo buli hoiyore Mog bagir uggúa Nyememur torfóttun Rohingya ókkolore loiyore miting goijjé de éçe hoiyé hoódde yíanore yó zana giyé. Goto hailla 13 tarík March 2025 din ziín niki 4 mailor da 3 mailor din Rohingya ókkol asé, ítara hás goríyore ziyán niki Cúndori fara buli hoiyóre asé, yíanor Rohingya ókkol asé de ítarare wafes nizor góror mare aitó diyé. Baade ziín niki Labugong KCS akkómor mare Rohingya ókkol thonottú zaiyóre sara loiyé de asé de hítarare loiyóre goto hailla binna Endilla ziín Mog bagir zimmadar ókkol asé, farar zimmadar ókkol asé de ítarare loiyóre uggúa boiçók boiccé de héçe. Ziín tuáñra hás goríyore Cidda farar, baade Mongni farar, baade Yekua, Tai, Nai, Le, ziín niki asé, ítara zedún niki Rohingya ókkol tuáñra asó, ítara endilla ek háfta yáto dui háftar bútore wafes nizor farar mare, nizor góror mare zaiba, uoror order mutabek yar age no zaibolla tuáñrare mana gorí dil de, kintu ehón tarár torfóttun mouka gorér tuáñra wafes zai faro fán, en hoiyóre endilla Rohingya ókkole héndilla meeting ot mare uthí de, héndilla fúniyóre DPR ot mare hóbor zanaiyé. Ar ítara aró hoódde, añára héndilla te zaile, zendilla niki Gunafarar mare Rohingya ókkol zaiyóre honó hotá hoói no fari, main bum ókkol gañrai di inóre fori fori, beca beci Rohingya ókkol mori giyé de hísabe agottún tará to fara inóre, main bum zin asé, zin tará gañraiyé inóre saf gorónnan beca beci zoruri. Noóile zin pablik gura fuain bediyain asé de, ítara uram foriyóre moribar endilla dhoró asé buli hoi, endilla Rohingya ókkole hoódde yiánor yó zana giyé. Iín óilde Rohingyar hóbor. Ar duniyar hóboror mare zin niki bol thanathaní gorédde héçe bútore diyan fathi ói giyé, di fathi ói giyé, duniyat ammare endilla Amerikar loiyóre gom asé de, zin niki asé ítara ek fath, baade Rasia, Cina, Iran asé de, ítara ek fath ói giyé de héçe. Ziba niki nuclear program asé Iranor, Iranor nuclear programor fozzat ziba niki asé, ibar babote Rasia, Iran, baade Cainar, tará tiní decor dormiyani mare endilla aijja ziyán niki Cainar Beijing asé, rajdán, yiánor mare uggúa alok goríyore mocuwara goríbo. Ar Rasia, Iran duní dec hás goríyore hoódde, Iranor dar Raciaye zibá niki dui lombor foreign minister asé, ítarare Cinar mare de feçáibo. Ar mocuwara híbare Cinar dui lombor foreign minister Ma Zhaoxu zibá niki asé, íte uggúa hísabe zimmadari goríyore endilla cúndor goríyore anjam dibo buli hoiyé. Ar tiní dec zin niki asé takotola, ítarar kuzula ókkolor dormiyani mare hás gorí Iranor nuclear programor babote ar oinno mikkáttun hótora aiyédde iínor babote nozoriya ókkol bodolibo ar mocuwara yó goríbo buli hoiyóre hoiyé. Januari macor mare zin niki tará tiní dec miliyóre hár mikkár hótorare juab dibo buli hoi security razinama zibá uggúa niki sign goijjé, íbare loiyóre ehón tarár torfóttun hár mikká loiyóre ham gorí zadde yiánore dahá zar. Ar ítara tiní decor dormiyani mare mocuwara íbare UN Security Council or mare endilla dorza bon mocuwara mare Cina, Iran, Raciar zibá niki boithok asé, íbare endilla dorza bon mocuwara goijjé de híba baade íbare endilla gorédde yiánor yó dahá zar. Yáni duniyat ammare fañssán bituwala dec asé de hítara nuclear energy fain gorédde baade hínore control goríbolla, oinno dece zodi fain sain goré de ói tákile hínore rukíbolla tarár torfóttun uggúa razinama goijjé de híba mutabek Amerikaye Irane zin niki nuclear programor babote nuclear warhead zin fain sain goré hoódde hínore kobul no goré de yiánolla buliyóre endilla tará zodi endilla nuclear bom zodi toiyari goijjé de ói tákile hínore hótom gorí felaiyum en hoi zibá niki Donald Trump asé, ítar torfóttun domki yó diyé de yiánor yó dahá giyé. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yiánolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de óile añárar YouTube channel subscribe goró ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de óile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.